Ih, kuman melulu. Ih, banyak bakteri. Ih. Oh. Ih. Ih. Cih, Polya kenapa itu ngeliat gua? Jijik amat romannya, kayak ngeliat teh kotok. Gua bau kali. Enggak sih, cuma bentak doang. Ih, bau sih orang kaya lo. Kalau nggak orang kaya mah gua nggak bakal tanya. Cih, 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 cih. Aduh, kira-kira Tang Idi naik pedanya. Cih, selangkangan kita mau tabrak-tabrak aja di puncak kagak punya kita ini. Aduh. Atuh lu nya kagak mau minggir. Ye, atuh gua mah nyelonong aja lagi nyantai. Atuh gimana saya kagak ngeliat, aduh. Iya, lu nggak ngeliat, gua nggak ngeliat. Ye, mau challenge siapa emang? Beda. Atuh kantong menyan saya sakit ini, aduh. Ngegereng aja lu, marah gua pengen ganti rugi buat lu. Ah, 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 peda gua diangkok-angkok begini. Ntar kalau peda gua bunting lu, siapa yang tanggung jawab lu? Ye, bilangin, ya, pengen ngering-ngering, ah ya, pengen diganti rugi. Bakal sudah lu, gua lagi enak-enak. Dasar aki-aki, tuh udah tau dia yang salah, mau nabrak-nabrak selangkangan gua aja. Tadi Polia, ngeliat gua kayak ngeliat teh kotok. Ntar gua bilangin sama gua lu. Kandang kambing ini mah. Aduh, beda nyusahin. Duh. Duh, gempur nggak ini punya orang? Ada orang enggak nih ya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pok. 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 Siapa sih? Waalaikumsalam. Cang Idin, duduk, Cang. Iya, Pok. Makasih, Pok. Ji, mau kemana, Cang? Udah, duduk di situ aja. Ji, menyelonong-nyelonong aja. Ji, duduk situ, Pok. Aduh, sempok. Kelewatan amat, Pok. Aduh. Suruh duduk di mari. Gua mau duduk di bangku. Aduh. Aduh, mana nggak pakai masker lagi? Cang, pakai masker, Cang. Duh, gua mah. Buset, sempok. Suruh pakai masker. Boro-boro pakai masker. Nih, kita yang nggak pakai sempak ini terburu-buru. Ye, batangan kita sampai kegeblok sadel sepeda itu. Aduh, si empok sih. Emang kita dipanggil kemari mau pakai masker doang? Aduh, gua mah. Mana lagi musimnya begini lagi. Nggak pakai masker. Tuh, Cang, tuh, yang di gagang sesapu, pakai dah itu dah. Gantiin masker tuh. Buset, si empok kira-kira ini nih yang di gagang sapu. Aduh. Topo ini mah. Atau congor saya. Atau bau pesing ini mah. Waduh, kira-kira ya. Empok. Lah, emang kenapa? Topo gak? Yang penting mah tuh congornya Cang Idin ketutup. Jadi congor Cang Idin nggak ngelayap. Udah, mana nih syarat buat orang bunting? Oh, syarat, Pok. Udah tenang, syarat mah gampang. Ini ngomong-ngomong, bau amat ya. Pok, ini topo, bau langu amat, Pok. Emang bau si kencing tikus, Pok. Atuh daya pakai Cang Idin, Ji, daripada saya suruh pulang lagi lu. Udah mana tuh syarat saya, Ji? Saya udah neku yang begini, lagi ngidam. Buset, mentang-mentang lagi ngidam. Aduh, si Empok. Udah tenang, masalah syarat mah. Gampang. Syaratnya nih ya, Pok. Gunting sama sapu lidi. Udah itu doang syaratnya. Jangan yang lain-lain. Udah itu. Saya bilangin. Ini ngomong-ngomong, ngapa amat, Pok, ya? Masker ya? Udah. Ampun dah. Pok. Bau jasa ini. Oh, gunting sama sapu doang. Yaudah, Cang, ntar saya cariin dah. Yaudah, Cang, udah jangan lama-lama dah di sini dah. Udah pulang, Cang. Lama-lama nih mari bos sangit. Aduh, puyeng kepala saya. Eh buset, gua dibilang sangit. Keterima gua tabunan kali, sangit. Aduh, saya juga udah ngapok lah, kadang-kadang disediain air. Waduh, suruh pakai masker. Masker mending apa, topo. Weh, Cang. Dulu je nyelonong ayah. Nah, dipanggil lagi nih, dikasih penajem nih. Ada apa, Pok? Tuh, topo saya. Jailah, toponya mau dibawa pulang. Eh, buset, si Empo manggil-manggil. Kirain mah mau kasih penajem. Rupanya topo ditanyain, masih inget aja. Nih. Ih, taruh sana, nak. Masya Allah, orang kaya. Seh, kadang gua dikasih air, kalau nggak air kopi. Udah, apa tahu. Aduh, mana ini rumahnya? Udah panas begini gua, muter-muter aja kayak panggal. Aduh. Masalah. Ih, ada orang, nanya lah. Bang. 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 Bang, Ji, ini orang tidur apa berdangkak begini? Bang, woi. Bang. Kenapa, Bang? Nih, Bang, saya mau nanya, tahu rumah Polia? Polia siapa? Ji, boleh siapa? Atau saya kalau nggak tahu mah nggak mau nanya, Bang. Cih, abang nyolot. Iya, Bang, maaf, maaf. Ini Polia mau mesen paket, saya mau anterin. Waktu gitu juga baru gak bangun tidur, lungu. Iya, Bang, tahu nggak rumahnya? Siapa tuh namanya? Polia. Oh, Polia, orang yang kaya sejagat raya. No, rumahnya. Yang mencereng rumah dia. Oh, no Bang, rumahnya, Bang. Aduh, makasih, Bang ya. Saya ya rumahnya mencereng aja sih ya. Duh, bagus ada Abang, jiwa penyelamat kita ini. Ya, Bang, kita balik dulu, kita mau anterin paket. Assalamualaikum. Paket. Paket. Siapa lagi? Ya, tukang paket. Paket apa, Bang? Paket po nih, Po. Nih, Po, paketnya, Po. Aduh, mana nggak pakai masker lagi. Tuh, tuh, tuh. Pakai sapu tuh, ojolin bawa mari barangnya. Eh, buset, so risik jasa, Po. Di, nganterin paketnya pakai sapu. Nih. Dih, ampun dah aku mah. Komplit nggak nih? Ntar aja paket gue diselepet. Po, atau duitnya, Po. Belaga lupa ya. Halo, ke duit ya inget. Nih, balikin. Di, enak aja lu nggak pakai masker mau nyamperin gua. Tuh, pakai ujung sapu, bawa mari. Masya Allah, orang kaya modelnya kayak begini amat ini. Dih, takut jasa penyakit. Waduh, bakar. Nih. Jangan lupa tuh kembaliannya. Jailah, cuma 2.000 aja gak? Sih gak ngedoyan, Po, 2.000. Nih. Ntar dulu. Jailah, apalagi nih? Ribet jasa. Cuma ngasih kembalian aja gak? Di, orang. Sini kembaliannya. Nih, Po. Masya Allah nih orang. Disemprotin begitu duit kayak burung, Ji. Di sini, Po, saya semprotin. Nih, Po, nih, Po, nih. Tuh, biar puas tuh. Nih. Udah bina jasa gua mah. Nih, tuh. Tuh, udah puas kali bersih-bersih udahlah. Nih, ampun dah.